Yng ngeiriau Alan Llwyd yn ei gyflwyniad i Ieuan yn y llyfryn Cyfres Beirdd Bro, gallaf adnabod bardd pan fyddaf yn gweld un, a dim ond bardd a allai lunio englyn fel y ganlyn, gyda'i gynildeb cywasgedig a urddas ymataliol. Yr englyn a gyfeirio Alan Llwyd ati wrth gwrs ydy'r englyn yr ydyn ni gyd yn gyfarwydd â hi, sef mis Mai. Hen fiwch y borfa uchel, heb eirwy a bawr heddiw'n dawel, a dail Mai fel diliau mel wedi'r choswellt y rhesal. Ganwyd Ieuan yr 9 o Fehefin yn 1924 yn Nholsarnau, lle mynychodd yr ysgol gynradd cyn symud wedyn i ysgol ramadeg y Bermo. Gadawodd ysgol y Bermo pan yn 40 oed a chafodd le fel gwas yng Nghentrefor Isaf gyda William Evans. Yn ddiweddarach cafodd ei gyflogi gan Edward Lewis Griffiths yn y Bwlch. Oddi yno symudodd i weithio gyda Bob Roberts Merthyr, ac yna yn ei dro aeth at John Hughes i Benbryn Bwlldy. Yn 1944 priododd gyda Tywynna Humphreys yr Onen, a chael ei gyflogi gan Idwal Jones Benbryn gan wneud ei cartref cyntaf yn y Lodge Caerffynnon. Bu aml ei newid eilwyd yn ei hanes Eva Tywynna, gan iddo fod yn fugail ac yn hwsmon ar amryw o ffermydd yn ardaloedd Llandecwyn, Talsarnau a Chroesor, hyd tua 1950 pan gafodd waith ar y rheilffordd. Yn ddiweddarach cafodd swydd hefo'r Adran Addysg fel swyddog lles. Dechreuodd farddoni yn ifanc ac enillodd lawer o wobrau. Ar y cychwyn byddai'n cystadlu'n lleol mewn eisteddfodau bychain, ond buan y dechreuodd gystadlu ymhellach o'i blwydd ei hun fel y deall llwyddiant i'w ran. Enillodd tua 20 o gadeiriau. Un ohonynt yn eisteddfod y Wladfa. Cyhoeddwyd peth o'i waith mewn llyfryn yn 1976 yn y gyfres Beirdd Bro, dan y teitl Ieuan Jones Talsarnau. Bu rhaid iddo ymddeol yn gynnar yn dilyn iddo gael trawiad ar y galon. Penderfynwyd symud i Tyn y Coed, Dyffryn yr Ddudwy, yn 1985, gan ail afael arno ffermio. Bu farw Tywynna yn 1996, a dirywiodd ei iechyd yntau, a bu farw yn 2002.